Dicen que hay sueños que nacen para desafiar lo imposible. Que existen almas destinadas a caminar cuando el mundo les grita que se detengan. Esta es una de esas historias. Antes de sumergirnos en este viaje, si sientes que este mensaje puede inspirar a alguien más, te invito a compartirlo. A veces, un simple gesto puede encender una luz de esperanza en el corazón de quien más lo necesita. Ahora, acompáñame. Dicen que una tortuga jamás podría escalar una montaña. Pero esta no solo lo intentó, lo logró, mientras el mundo entero se reía de ella. No corrió, no voló, ni necesitó demostrarle nada a nadie. Simplemente, siguió avanzando, paso a paso, hasta que el silencio reemplazó las burlas y el respeto ocupó el lugar de la incredulidad. Hace mucho tiempo, en un valle protegido por árboles ancestrales y ríos de aguas cristalinas, vivía una tortuga diferente a todas las demás. No era la más grande, ni la más fuerte, ni mucho menos la más rápida. Pero poseía algo que pocos en aquel bosque conservaban intacto, un sueño. Cada mañana, cuando el sol apenas desperezaba tiñendo el cielo de tonos anaranjados, la tortuga salía de su pequeña cueva y fijaba su mirada en la distancia, donde se erguía una montaña imponente. Sus picos afilados parecían acariciar el cielo, y las nubes se enredaban en su cima como si fueran una corona de algodón. Era la montaña más alta del valle, un gigante de piedra al que nadie, ni siquiera las águilas más audaces, se atrevía a desafiar por completo. Pero para nuestra tortuga, aquella montaña no era un obstáculo. Era una promesa. Un día, mientras contemplaba su reflejo en la superficie serena del río, se dijo en un susurro que solo ella pudo escuchar: quiero llegar hasta allá arriba. Quiero ver el mundo desde lo más alto. Los animales que me rodeaban cerca escucharon su deseo y estallaron en sonoras carcajadas. El zorro, con su astucia afilada como sus colmillos, le dijo con sorna: ¿tú? ¿Una tortuga? ¿Subir esa montaña? Amiga, eso te tomaría una vida entera, si no es que dos. La liebre, incapaz de permanecer quieta, se burló mientras daba saltitos nerviosos a su alrededor. Para cuando llegues al primer recodo del camino, el invierno ya habrá pasado de largo, lenta amiga. Incluso los pájaros, que podían alcanzar la cima con un simple batir de alas, trinaron con arrogancia desde las ramas. Nosotros llegamos allí en cuestión de minutos, dijo uno. ¿Qué sentido tiene que lo intentes si es evidente que nunca lo lograrás? La tortuga los escuchó en un silencio profundo. No respondió. Solo bajó la mirada por un instante, sintiendo el peso de sus palabras, y después la levantó de nuevo, fija en la montaña. Era como si sus ojos, pequeños y sabios, dijeran: puede que tengan razón, pero aún así, lo voy a intentar. Durante días, la idea maduró en su interior. Por las noches, mientras el viento susurraba secretos entre las hojas, ella imaginaba la vista desde la cima, el mundo extendiéndose a sus pies, la sensación de estar más cerca de las estrellas. Una mezcla de miedo y esperanza danzaba en su corazón. Sabía que su cuerpo era lento. Sabía que el camino sería largo y arduo. Y sin embargo, una voz dentro de su caparazón, una voz cálida y persistente, le susurraba: no importa cuánto tardes. Si das un paso cada día, tarde o temprano, llegarás. Esa voz no era del viento, ni de ningún otro animal. Era la voz de su propia confianza, que apenas comenzaba a despertar. Los días pasaron, y los comentarios en el bosque se volvieron más crueles, mutando de la burla a la lástima. Pobre tortuga, decían algunos. Vive de puras ilusiones. Pero lo que ellos no sabían es que las ilusiones, cuando se riegan con fe y se cuidan con paciencia, se convierten en caminos. Y así, una mañana, cuando el rocío aún brillaba sobre la hierba como un manto de diamantes, la tortuga decidió comenzar.
No hizo ruido, no buscó testigos, no esperó aplausos ni despedidas. Simplemente miró hacia la montaña, respiró profundo, llenando sus pulmones con el aire fresco del amanecer, y dijo en voz baja para sí misma, «Hoy empiezo». Su paso era lento, sí, pero firme. Con cada movimiento, dejaba atrás algo más que el suelo del valle. Dejaba atrás las dudas, las risas, las comparaciones. Y mientras se alejaba, el bosque seguía murmurando a sus espaldas. Pero ella ya no escuchaba. Porque a veces, el primer paso hacia un gran sueño no se da con los pies, se da con el silencio. El sol comenzó a calentar la tierra y el viento acariciaba las hojas con ese sonido que parece un susurro antiguo. La tortuga avanzaba, arrastrando su caparazón y dejando una huella casi imperceptible en la tierra húmeda. Cada paso era un esfuerzo, pero también una afirmación. Durante las primeras horas, el camino fue amable. El suelo era plano, los árboles le ofrecían su sombra protectora y algunos insectos curiosos la saludaban al pasar. Pero a medida que se adentraba en las faldas de la montaña, el terreno comenzó a inclinarse. El aire se volvió más seco, y la montaña, que desde lejos parecía un sueño hermoso, ahora se alzaba frente a ella como un gigante imposible de conquistar. Por primera vez, la tortuga sintió el frío abrazo del miedo. Se detuvo, respiró profundamente y miró hacia atrás. Desde su nueva altura, podía ver el valle completo, los ríos brillando como cintas de plata y, a lo lejos, las figuras diminutas de los otros animales, continuando con sus vidas, sin siquiera notar su ausencia. Por un instante, una voz traicionera le susurró desde dentro, «Podrías regresar. Nadie te culparía. De hecho, nadie notaría que lo intentaste». Y ese pensamiento le dolió más que cualquier burla, porque no era una voz del exterior, era su propia mente, intentando protegerla del fracaso. En ese momento, recordó las risas del zorro, la impaciencia de la liebre, la arrogancia de los pájaros. No las recordaba con rencor, sino con una tristeza serena. Quizás tienen razón, pensó. Quizás no estoy hecha para esto. Agotada, se sentó sobre una roca y observó el horizonte. El viento movía las hojas y, en el silencio del bosque, parecía que el mundo le preguntaba, ¿hasta dónde estás dispuesta a creer en ti? Cerró los ojos y evocó su reflejo en el agua, aquella promesa que se hizo a sí misma, quiero ver el mundo desde lo más alto. Y entonces comprendió que ese deseo no era simple curiosidad. Era una necesidad de su alma. No se trataba de la montaña en sí, sino de lo que representaba, la fe, la paciencia y la fuerza de seguir adelante, incluso cuando nadie más lo entiende. Abrió los ojos y vio una pequeña flor silvestre creciendo tenazmente entre las grietas de las rocas. Era frágil, diminuta y, sin embargo, allí estaba, viva, floreciendo en medio de la dureza. La tortuga sonrió para sus adentros y murmuró, si una flor puede florecer en este lugar, ¿por qué no podría yo seguir avanzando? El sol empezó a descender, tiñendo el cielo con los colores del atardecer. La tortuga se puso nuevamente en marcha, más lenta que antes, pero con un brillo diferente en su mirada. Ya no caminaba para demostrarle algo a los demás. Caminaba por ella. A lo lejos, los animales que la veían desde el valle creyeron que regresaría pronto, derrotada. Pero no. Cada paso, aunque minúsculo, era una victoria sobre su propia duda. Cada metro recorrido, una lección de resistencia. Esa noche se refugió bajo un árbol. Contempló las estrellas y sintió una mezcla de cansancio y paz. El silencio del bosque era profundo, pero dentro de ella ya no había ruido, solo una certeza suave, casi invisible, pero poderosa, puede que tarde toda mi vida, pero llegaré. Y así, mientras el mundo dormía, una tortuga diminuta seguía avanzando hacia un sueño que nadie más podía entender.
Porque cuando un corazón cree de verdad, no hay distancia que lo asuste, ni montaña que lo detenga. La noche fue larga. El viento soplaba entre las ramas y el canto de los grillos acompañaba sus pensamientos. Había caminado un día entero y, sin embargo, la montaña parecía tan lejana como al principio. Por momentos, sintió que el universo se burlaba de su lentitud. Cada estrella en el firmamento parecía moverse más rápido que ella. Y aún así, no se rindió. A la mañana siguiente, el primer rayo de sol tocó su caparazón como una caricia. Abrió los ojos y miró hacia arriba. La cima seguía allí, majestuosa, bañada en una luz dorada que la hacía parecer inalcanzable. Pero algo en su interior había cambiado. Ya no sentía miedo, sino una calma profunda. Una paz que solo se encuentra cuando decides continuar, sin importar cuántas veces hayas dudado. Miró sus patas, cubiertas de polvo, y las huellas que había dejado marcadas en la tierra. Eran pequeñas, sí, pero cada una de ellas representaba un paso que nadie podía arrebatarle. Susurró, como si hablara con la montaña misma, no importa cuánto me tarde. Lo importante es no detenerme. Ese pensamiento se convirtió en su mantra, su guía. Ya no necesitaba aprobación, ni aplausos, ni compañía. Solo necesitaba seguir, porque había entendido que los sueños más grandes no se gritan al viento, se construyen en silencio, paso a paso. El bosque comenzó a cambiar. Los árboles se hicieron más escasos y el suelo, más duro y rocoso. A veces, el sol era tan intenso que la tierra ardía bajo su cuerpo. Otras, el viento soplaba con tal fuerza que parecía querer empujarla de vuelta al valle. Pero ella se aferraba al suelo, hundía sus patas en la tierra y resistía. Había aprendido algo poderoso: cuando dejas de mirar a los lados para compararte, el camino frente a ti se vuelve mucho más claro. Al caer la tarde, se detuvo a descansar. El cielo se pintó de naranjas, violetas y dorados. En ese momento, entendió algo que la acompañaría por el resto de su viaje: no estoy compitiendo con nadie. Mi única meta no es ser la más rápida, sino llegar, siendo fiel a mi propio paso. Con una última mirada hacia el valle, respiró hondo y siguió su camino. No volvió a mirar atrás. Dejó las risas, las dudas y el ruido donde pertenecían, en el pasado. El bosque quedó en silencio, y solo el suave crujido de sus pasos marcaba el inicio de una historia que pocos entenderían, pero que todos recordarían. Porque a veces, el acto más valiente no es correr, es decidir seguir avanzando, aunque el mundo entero se quede quieto. Los días se convirtieron en una prueba constante. Hubo mañanas grises, con una neblina espesa que le robaba la visión y sembraba la duda en su corazón. ¿Y si tienen razón?, se preguntaba. ¿Y si de verdad estoy intentando algo imposible? Las voces del valle ahora resonaban dentro de su cabeza, más fuertes que nunca. Una tarde, una tormenta feroz se desató sobre la montaña. El cielo rugió y el viento soplaba con una furia salvaje. La lluvia caía a cántaros, convirtiendo el sendero en un río de lodo. Cada paso era una batalla. El frío le calaba hasta los huesos. El viento le gritaba al oído: ríndete. Eres demasiado pequeña. Una piedra resbaladiza la hizo caer, y rodó unos metros cuesta abajo, quedando inmóvil, cubierta de barro. Parecía el final. Pensó en rendirse, en volver a la comodidad del valle. Pero entonces, algo dentro de ella despertó. No era orgullo, ni rabia. Era la certeza de que aún podía dar un paso más. Recordó las burlas, y entendió que si se rendía ahora, esas voces ganarían. Y eso no podía permitirlo. Con un esfuerzo sobrehumano, se puso de pie. Ya no luchaba contra la tormenta, avanzaba dentro de ella. Cada paso era una declaración silenciosa:
no importa cuánto me cueste, seguiré. Horas después, la tormenta amainó. Un rayo de sol atravesó las nubes, iluminando su camino. Había sobrevivido. Había vencido a su miedo. Con una nueva determinación en la mirada, siguió caminando. Si la montaña quiere probarme, que lo haga, pensó, porque yo ya aprendí a resistir. El rumor de su hazaña se extendió por el valle. Los animales, incrédulos, comenzaron a subir para verla con sus propios ojos. Cuando la encontraron, se quedaron en silencio. Allí estaba, la tortuga lenta, cubierta de barro y heridas, pero con los ojos llenos de una calma que imponía respeto. La liebre, avergonzada, le preguntó, ¿cómo puede seguir? Yo me cansaría antes de la mitad. La tortuga la miró con serenidad y respondió, porque no corro para ganar. Avanzo para crecer. Cada paso me acerca a la versión de mí misma que no se rinde. Su ejemplo comenzó a inspirar a otros. El pájaro que temía volar, el conejo que se rendía fácilmente. Sin decir una palabra, la tortuga les enseñaba la lección más importante: la fuerza más grande no siempre es la velocidad, sino la fe silenciosa de quien nunca se rinde. El aire se volvió más frío y delgado a medida que subía. El paisaje era rocoso, desolado. Las nubes pasaban tan cerca que casi podía tocarlas. Y en ese silencio absoluto, lo comprendió todo. Lo que la había llevado hasta allí no era la fuerza física, sino la confianza inquebrantable en su propio paso. Finalmente, el día llegó. El sol estaba en lo alto cuando la tortuga dio su último paso. El suelo era firme, rocoso, bañado por una luz celestial. Había llegado. Estaba en la cima de la montaña. No gritó, no celebró. No lo necesitaba. Su victoria era un diálogo silencioso entre ella y el universo. Miró hacia abajo y vio el valle, tan pequeño, tan lejano. Y en lugar de rencor hacia quienes se burlaron, sintió gratitud. Gracias a ellos, había aprendido a depender únicamente de su propia fe. No fue la montaña lo que conquisté, pensó. Fue mi propia duda. Los otros animales llegaron poco después, jadeando, agotados. La miraron con una admiración que nunca antes habían sentido. No entiendo cómo lo lograste, dijo el zorro, sin aliento. La tortuga lo miró con amabilidad y respondió con las palabras que se convertirían en leyenda, porque no competía con ustedes. Solo competía conmigo misma. Todos comprendieron. La vida no se trata de llegar primero. Se trata de llegar fiel a tu propio ritmo, con el alma tranquila. Moraleja final. El mundo puede dudar de ti 1000 veces, pero si tú no dudas de ti ni una sola, el camino siempre te llevará a donde debes estar. Todos tenemos una montaña que subir. Habrá burlas, tormentas y momentos de profunda duda. Pero si sigues adelante, si confías en tu paso, por lento que sea, descubrirás que nadie puede detener a un corazón que camina con fe. Y recuerda siempre, no necesitas ir rápido. Solo necesitas no rendirte jamás.